Lɛula deffir, avansit ciṭuḥ, rnut ciṭuḥ, rnut ciṭuḥ, rnut ciṭuḥ, ad d-neḥqel akk watmaten-nneɣ, avansit-d. Win i k-yellan sufella-nni, di leɛnaya-nwen, ǧǧet-asen amkan. Xas jebdet ma uksawen, win i k-yeṭṭfen lkurdun, xas jebdet uksawen, ad nekfu la marche-nneɣ di talwit, jebdet uksawen, ad ǧǧeɣ amkan i watmaten-nneɣ ad d-tebɛen deffir, ad d-neḥqel irkelli amkan. Di leɛnaya, win yeṭṭfen lkurdun de sécurité, ad jebden akkin, ad jebden akkagi, bac ad d-neḥqel akk watmaten-nneɣ. Ad d-neḥqel ɣer dagi ɣur-neɣ, ad nkemmel s kra imeslayen akken ad nekfu tikli-nneɣ, tikli igerrzen. Tanemmirt, tanemmirt, tanemmirt. Ay atmaten, aṭas kan. Di leɛnaya-nwen, libérez, libérez la banderole-agi deg drapeau-agi-nni. Voilà. Leɛnaya-nwen, ma tewwim ara banderole-nni, ad t-nernu dagi. Asawaḍ i kra imeɣnasen ad d-inin. Libérez ciṭuḥ leɛnaya-nwen. Ay atmaten, ciṭuḥ tsusmi di leɛnaya-nwen. Di leɛnaya-nwen, ciṭuḥ tsusmi. Akken ad nkemmel tikli-agi-nneɣ di talwit, ad s-nefk asawaḍ i imeɣnasen-nneɣ, ad awen-d-inin. Di leɛnaya-nwen, ciṭuḥ tsusmi. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt i Iqbayliyen! Tanemmirt i Iqbayliyen! Aseggas ameggaz! Aql-aɣ newweḍ-d ar taggara n tikli n yennayer 2967. Nnan yesɣers-d wedrar! Nnan yesɣers-d wedrar! Keččini ur teḥdireḍ ara! Bnadem i bnadem yeqqar, d amenzu n yennayer ass-a! Bnadem i bnadem yeqqar, d amenzu n yennayer ass-a! Di Bgayet iṭṭerḍeq waɛbar, rẓan azaglu n tlufa! Ass-agi, argaz tameṭṭut, nemlal-d di Tizi Wezzu i wakken ad d-nini tilelli i teqbaylit, ibulisiyen, iǧadarmiyen, d ilulufen i d-ssufɣen, maca ur ḥbisen ara tilelli n uɣref aqbayli. Ala xaṭer tissas-nneɣ, ala xaṭer iseɣ-nneɣ, ur s-izmir ara udabu n ddunit merra ad t-yeɣḍel. Ass-agi, yal yiwen deg-neɣ yenna-yasen, ɣas yexsi lkanun, ur kfint tmucuha, mazal ad nidir. La Kabylie a tracé son chemin. C'est le chemin de la liberté et rien d'autre que la liberté et l'indépendance. Donc, ay atmaten, ass-agi, ur ilaq ara ad nettu Bouaziz Ayt Cebbib yettwaḥbes di Tubiret. Netta yellan c'est l'ex-président du MAK, yettwaḥbes avec deux cadres du MAK di Tubiret. Ad sen-nerr tajmilt ass-agi. Ass-agi, llan yid-neɣ inaẓuren, yella gar-asen Mexluf, yella gar-asen Ɛmer n Ayt Sid, aḥuddu aḥunnu fell-awen, ɛeslama-nwen gar-aneɣ. Ass-agi, nenna-d tilelli i teqbaylit di talwit, u nessaweḍ ad nelḥu di talwit, mgal iserdasen n laman, mgal ayen i ɣ-d-heggan di yal takerkas-nsen. Ass-agi, nenna-d s yiwen wawal, ulac tuɣalin ar deffir. Ilaq ad teẓrem ay atmaten, ddewla n Lezzayer taḥeqqart thegga-yaɣ d ilmeẓyen i d-wwin ar dagi ar Tizi Wezzu, i wakken ad nennaɣ yid-sen. Nekni ad sen-nini, widak-nni tewwim d atmaten-nneɣ, ma yella yeɛreq-asen ṣṣwab ass-agi, azekka ad d-uɣalen ar ṣṣwab. I wakken ur ttɛeṭṭil ara. Ass-agi, aṭas imeɣnasen i yettwaḥebsen di Micli, deg At Larebɛa, deg At Bubaddu, deg At Wagnun, d At Zellal, d At Ɛzugan, ur ten-nettu ara, ul-nneɣ yid-sen. Ur nettu ula d yiwen. Anda yella uqbayli, ad t-neqqes, ad t-nesseḥḍer, imi tilelli-nneɣ d awezɣi ad tt-neǧǧ ad truḥ. Donc tura, di leɛnaya-nwen si leɛḍil, ad nesɛeddit awal i weltma-tneɣ Racida Iddar, nettat i yellan la présidente de coordination MAK Anavaḍ Tizi Wezzu. Azul fell-am a Racida. Ma nnan-ak d acu d tafat, init-as d iɣallen yedduklen. Ass-agi tamurt n Leqbayel teddukel am yiwen ufus akken ad d-tini ala i lbaṭel, akken ad d-tini timunent i uɣref aqbayli, ad yidir uɣref aqbayli. D acu i la yessewhamen ay atmaten? Ass-agi d adabu azzayri i yettuḥacen, mačči d aɣref aqbayli i d yettuḥacen. Teẓram ayen? Ulac win izemren ad yekk mgal n uɣref aqbayli akken ad yextar d acu i d azekka-is. Azekka n tmurt n Yiqbayliyen, d tilelli, d timunent i uɣref aqbayli. C'est l'indépendance! C'est l'indépendance de la Kabylie. Ass-agi tikkelt nniḍen. Tikli-agi thegga-d i tikkelt tamenzut s yisem MAK Anavaḍ, s la coordination de l'Ouest, Tizi Uzzu, Bumerdas, s yisem-iw nekkini i yellan ɣef yisem la coordination-agi, ad s-sellmeɣ i uɣref aqbayli aseggas amaynut n tudert. N tlelli, n talwit. Nekni, ay adabu azzayri, ur nelli ara d iḥeqqaren, ur nelli ara d ixnanasen, le combat-nneɣ est pacifique. Akka, ay ama nḥaz-d tilelli-nneɣ, ay ama nḥaz-d timunent i tmurt n Yiqbayliyen. Ass-a, azekka, taqbaylit tella tella. Ass-a, azekka, aɣref aqbayli yella yella. Ass-a, azekka, ass-a, azekka, Ferḥat yella yella. Vive! Vive Ferḥat Mhenni! Vive le président du JPK! Azekka, Ferḥat yella yella! Ass-a, azekka, Ferḥat yella yella! Ass-a, azekka, Ferḥat yella yella! Ass-a, azekka, Ferḥat yella yella! Kabylie! Kabylie! Kabylie indépendante! Kabylie indépendante! Kabylie! Kabylie! Kabylie indépendante! Ur ntettu ara, mebla ma nettu imeɣnasen-nneɣ iqbayliyen i yebɣan ad d-feggḍen ula nihni ɣer unnar i tikli n yennayer i timunent n tmurt n Yiqbayliyen. Adabu azzayri am yal tikkelt yeṭṭef-iten. Twalam leḥris ideg nella ass-agi. Kecmen-d ula les trolleys ttbirifiyin ma yella d imeɣnasen n lmak akken ad ten-nawi. Ass-agi akken ad teẓrem kan adabu azzayri aḥeqqar, axnanas acu yessaweḍ ad yexdem. D tiwaculin, d tameṭṭut n yiwen umeɣnas s twacult-is atnan di lkumisarya. Akken kan ad teẓrem d acu-tt taweḥqranit n udabu azzayri. Ar melmi ara nkemmel tudert-nneɣ neɣ tameddurt-nneɣ ddaw udabu axnanas am wagi? Vive la Kabylie libre et indépendante! Ur ntettu ara! Ur ntettu ara! Tajmilt i kunwi ay atmaten! Tajmilt i kunwi! A taqbaylit! Iqbayliyen! i yeṭṭfen di tissas n tjaddit n tmurt n Yiqbayliyen. Mebla ma nettu ass-agi, ad nessarem aseggas ameggaz i yiɣerfan akk n Tmazɣa i merra. Ur ntettu ara leḥris i d-yerran atmaten-nneɣ Imẓabiyen, Icawiyen, d widak nniḍen. Ar ass-a d wussan, gma-tneɣ Kamal Ddin Fexxar, atan mazal di la grève de la faim. Mazal ixdem la grève ɣef lmakya. Imi leḥris n udabu azzayri i t-yettawin deffir. Nekk ad sen-iniɣ ass-agi i udabu azzayri, ur tettsetḥim ara, ur tettnefḍaḥem ara, d kunwi ara yeddun ddaw leɛnaya-nneɣ, abrid-nneɣ yencer, nekkni alamma d timunent n tmurt n Yiqbayliyen. Ad yidir uɣlan aqbayli di tlelli! Ad yidir uɣlan aqbayli di tlelli! Wa ad yidir Ferḥat Mhenni, ccah lehwa-yaɣ! Tanemmirt-nwen! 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 Aseggas ameggaz! Ay aɣref aqbayli! Tanemmirt-nwen! Tanemmirt! Tanemmirt i weltma-tneɣ Racida! Ad d-smektiɣ kan ay atmaten, d akken i di Bgayet, atmaten-nneɣ lḥan, maca di Tubiret, adabu n lɛar ur ten-yeǧǧi ara ad lḥun, imi iwala d akken drus yid-sen. Ass-nni saki si Tizi Wezzu, tayet-nneɣ ar ɣur-wen, ur ken-nettaǧǧa ara. Donc, ay atmaten, ur ilaq ara nettut s kra n win yeɣlin ɣef teqbaylit. Aṭas i yeɣlin, aṭas i yessexnunes udabu n Lezzayer. Nekni, akka nella daki, tuget gar-aneɣ d ilmeẓyen, d lwajeb fell-aɣ amezruy-nneɣ ad t-nissin. Win yeɣlin, win yettewten, win yettwajerḥen ɣef teqbaylit, ilaq ad yeqqim yisem-is i lebda. Ɛla xaṭer nekni d aɣref, d aɣref yesɛan amezruy, d aɣref ara yesɛun l'avenir, d aɣref ara yesɛun taggara igerrzen. Ur ilaq ara nettut amezruy. Donc, ay atmaten, ilaq ad teẓrem, ass-agi d ilulufen ibulisiyen i yellan gar-aneɣ. Aḥbib-nneɣ, aḥbib-nneɣ, ils sont venus prendre l'immatriculation de son véhicule pour d'éventuelles répressions. Nekni s yak as-nini, nekni akk d Iqbayliyen, a win tewtem deg-neɣ, ad d-tafem 100 zfir-s. Tura, ad s-nefk la parole i gma-tneɣ Massi, yellan d ameɣnas, yellan d aselmad, yellan d aqdim dagi deg umussu n timanit, yuɣalen d amussu n timunent. Azul fell-ak a gma-tneɣ Massi. Azul merra i Yiqbayliyen yellan di ddunit merra. Ass-a Aqbayli, s anda ma yella, deg tmura n utaram, l'Occident, neɣ deg tmura nniḍen, di Marikan, neɣ di Lkanada, di Fransa, di Legliz, neɣ merra s anda yella Uqbayli, xaṭer ass-a Aqbayli terra tmara ad yinig, ad yinig, xaṭer tamurt-is yekker ṭṭrad mgal-ines. Ass-agi, s anda yella Uqbayli, yesfuggel, yerra-yas tajmilt i wass-a, i yennayer, i yennayer i d-ittbegginen belli igduden imaziɣen, agdud aqbayli, aladɣa yugem-d tissas-ines si tɣerma n wagrakal, si tɣerma n Tmazɣa. Ass-a, ass-agi i tikkelt nniḍen, nbeggen-d abrid-nneɣ, abrid n uɣref aqbayli, n ufran imal, mazal iteddu. Aujourd'hui, nous avons affirmé le chemin de l'autodétermination du peuple kabyle. Ilaq ad negzut, ad nfehmet yiwet lḥaǧa. I tikkelt tamezwarut di ddunit, anda agdud aqbayli di Tefriqt Ugafa ad issiweḍ ad d-yawi azref-ines n tilin tasertant, son droit à son existence politique avec une manifestation, avec des manifestations pacifiques, avec une lutte pacifique. Yessefraḥ wass-a, ixaṭer diɣen ad s-d-rseɣ i tikkelt nniḍen, i tikkelt tamenzut, ur nettagad ara ad nekkes aɣbel, ad nekkes aɣilif, ad nekkes tugdi deg wulawen-nneɣ, ad tt-nekkes i Iqbayliyen i tikkelt tamenzut di ddunit, anda agdud aqbayli d-yufraren seg tasa n talsa, seg tasa n umaziɣ, ad yessaweḍ ad yefren tilin-ines d awanek d ddula s webrid n talwit, s webrid n takit, s webrid n usaki, avec une lutte pacifique, une lutte de conscientisation et une lutte de prise de conscience de notre existence identitaire et de notre différence culturelle, linguistique et autres. Ar dagi, bɣiɣ ad d-sseggriɣ s yiwen wawal, ilaq ad neḥṣut. Wigad i ɣ-irekḍen d acḥal iseggasen aya, beggsen i ṭṭrad mgal tamurt n Leqbayel, mgal Iqbayliyen. La guerre contre la Kabylie est déclenchée. D acu ṭṭrad-agi-ni a tarwa? D ṭṭrad n usigwed, d ṭṭrad n tdamsa, d ṭṭrad n tmusni. Nuḥwaǧ ad neɛjel, ad nessiweḍ ɣer l'existence politique du peuple kabyle, ɣer tilin tasertant n ugdud aqbayli. Acuɣer? Ixaṭer ma akka la nettfakka s wamek ass-agi, ma qqlet ẓelmeḍ yeffes di tudrin-nneɣ. Tudrin-nneɣ ttuḍerfent, tudrin-nneɣ d asemmiḍ, tudrin-nneɣ ilmeẓyen la regglen ɣer Fransa, ɣer Legliz, ɣer tmura-agi n ddunit merra. D wagi i d ṭṭrad i la ɣ-sbedden acḥal n snin aya. Ṭṭrad wis sin, d ṭṭrad n tmusni. Rẓan aɣerbaz, rẓan tamusni, nekkni ihi ass-a ad sen-nerfed, ad sen-nerfed abeckiḍ n tmusni. Notre guerre, c'est la guerre des idées. Ma yella nessaweḍ nerbeḥ-iten deg ṭṭrad-agi idéologie, atan ihi nessaweḍ. Ẓriɣ ass-agi, yal yiwen deg-neɣ mi ara yuɣal s axxam, ad yawi yid-s yiwet n tekti. Ad inadi amek ara d-nesnulfu les stratégies individuelles du militantisme. Les stratégies individuelles du militantisme. Dans 5 ans, dans 5 ans, la Kabylie sera autodéterminée. Akka 5 iseggasen, agdud aqbayli ad yessiweḍ s teḍsa, s uzmumeg, s talwit, s tmusni, ad yessiweḍ ɣer tilin tasertant-ines, son existence politique. S wacu? Yal yiwen deg-neɣ dagi, mi ara yuɣal s axxam, ad yeddem ẓelmeḍ yeffes, ad imuqel amek ara yerfed tastratijit s timmad-is kan, amek ara yessaki yemma-s, baba-s, ultma-s, aytma-s, wi s-d-izzin. Amennuɣ-nneɣ d amennuɣ n twacult, d amennuɣ n ugdud. Ar dagi ad nessiweḍ yerna nessaweḍ. Tanemmirt-nwen. Ihi ay atmaten, yenna-yas ɣur-k a tuɣal ur twi-ttaysen, ad s-tinim tekfa. Times ɣ-izedɣen deg wulawen ur tensa, mazal amennuɣ. Ihi nessaweḍ-d ar taggara n temlilit, nessaweḍ-d ar taggara n tikli. Ad d-nesmekti kan, Bouaziz Aït Chebib, il a été arrêté une deuxième fois. On va pas se laisser faire. Tura ay atmaten, on va inviter les militants, on va inviter les citoyens à se disperser dans la foule. Nnan-iyi-d imeddukal-iw d akken mazal imeɣnasen-nneɣ di la centrale akin Tizi Wezzu, mazal imeɣnasen-nneɣ di les commissariats. Donc, ay atmaten, on exige la libération immédiate. imsexraben i yellan gar-aneɣ. Ɛussen-d si yal tiɣmert. Donc, ay atmaten, llan gar-aneɣ wid ara iruḥen ar commissariat central i wakken ad demandin acku atmaten-nneɣ ad d-ffɣen, meɛna c'est pas tout le monde. Nekkni, on invite la foule à se disperser dans le calme. Amennuɣ, amennuɣ idammen, amennuɣ n uǧessa-nneɣ nugi-t, nenna-d d amennuɣ n tiktiwin. Donc, di leɛnaya-nwen ay atmaten, on va se disperser dans le calme. Imeɣnasen-nneɣ ad d-ffɣen, bɣan neɣ ugin, isya ɣer dihin, ttiɛad-nneɣ di tudrin, ttiɛad-nneɣ deg inurar, ttiɛad-nneɣ di 20 yebrir. Tanemmirt-nwen!